Batibelenga bekaya yo elila bekala batibelenga Kumakhosi kalanga kazondi kakhuboni kaqonde kamafu kaNdaba Ezitho noNtanda kuphakanyiswa ovapho mnoma nontshanga sodibandlela ezohlwele zaselenge siyabulisa kaloku xa senjenjalo sesingenile sibulisa kaloku umaqoqo Jojo Teko Obukhalimazembe obusolo bentongo mabombo mbizana phamsa kaloku abantu basebukhosini siphamsa amachawo mdango chiwo phalo khabo sahelo gcale konkosi yamntu phakamani mandlovu siphakamso sibakhulu xa sitroyo siphakamisa kaloku zidle ekhaya ngokuswela umalusi sesingenile xa senjenje sithi wena mntu ofikayo ngena ngaphakathi ukwenzela uba ungaphinde ungabi nandawo yochopha khangela indawo yohlala ube ngomnye wabantu abakhoyo phakathi kwayo le ndawo namhlanje is the 25th of November is 2020 unyaka ke sewuphelile ungekudala sabe sisithi December. Siyakhumbuza ke wena mntu othi ndiyolusa kulo December zikhona izinto apha emabheleni wena mntu othi yolusa mhlawumbe ufuna into zojonga ithondo ufuna into zojonga umntana ufuna bomntana athi ngoke pha ethontweni kubekho ezonto aphekuza ngazo mhlawumbe uthi aba bantwana bethu banabo nobuwiki ndifuna bomntana noko ndiqale ndimjonge siqale sigutyule umntana sinazo ezonto sikumila kunjalo apha ekhaya wena ufutshane mhlawumbe ukwazi uba singakunceda uthi tata ubhele ndicela zekhe nifike kwithondo lomntwana khe kubekho into enziwayo kuba kaloku abantwana bethu bathi xa bekwelazinga loba bayokoluka nezinto bezingabafumani kuba kukhuselekile emakhaya baba vulnerable abantwana uve kuthi umntana kabuyanga kuthiwe yi-dehydration i-dehydration yakhe yabulala bani nabadoda ngaphandle nje kwezi zinto ezinobugqi phakathi masingayitsali ke sithethe ngencoko yanamhlanje nalo ixolo elihle kaloku elokhuni elihle ubhubhubhu namhlanje siphethe ubhubhubhu liyeze elihle kaloku ubhubhubhu yeza lamaphupha kanye kuthiwa amathongo yeza labantu abadala yeza lamathamsanqa siphethe lonto namhlanje ubhubhubhu xa bemkhumsha bathi Helinus integrifolius ifolius ke wena mntu sewilandela lento sithetha nxa kuthiwa folia kuthiwa leaves kanti la integri xa beyichaza bathi something ethi xa uyijonga itwines into ezibhijelayo bathi abantu bambhidanise nento kuthiwa ngumbhijela hayi ndifuna umbhijela unika ubhubhubhu omnye ndifuna ubhubhubhu bakunika umnxeba zininzi ezi zinto ezizibhijelayo nhlahle emhlophe ondlela zimhlophe zihambe into zibhijele xa uyofuna enye yazo unikwe khoyo mntana omhle wambi uyozibonela uba uthini because ezinto zisuka xa uzijonga ingathi zibu-grape kodwa ke eyona nto ekwi-grape family lesizayincokola kule veki zayo uchitha ibhunga ke na usuka from the grape family exactly yiloo nto kuzawuthiwa yi-wild grape ibe namagama amaninzi yano-grape kodwa sithethe ngagrape ke namhlanje sithethe ngobhubhubhu just nje mentioning into ethi uyakwazi uthi uyofuna ubhubhubhu bakuthengisele umnxeba kachitha ibhunga jikeleze ke wena mhlawumbe uba ngathi lo bhubhubhu wakho akayenzi lanto yakhona sithetha ke ngesilawu namhlanje kuzawuthiwa apha esizulwini ubulawu lento isukela kwigama elithi ukulawula meaning ukutolika kaloku ngokwakudala izilawu ezi yayinto ezazisetyenziswa ngabantu abasebugqirheni abantu abafuna ukubona indaba zabantu lonto into yamaphupha iyinto yokukonektha nezihlwele kuba kaloku yayingabo abantu ababedibana babesidibanisa nezihlwele zethu suka apho ke ubhubhubhu kulonto yezilawu eligama lithi bhubhubhu ke lithi quick or lithi fast lithi ngokukhawuleza ligama ubhubhubhu kuyo yonke lonto ufuna ba ibe ngubhubhubhu abanye bathi ngathi ngumlilo wamaphepha bhubhubhu ikhawuleze lento iyofika kule ndawo ebefamba iya kuyo nguye kubhubhubhu xa sithetha ngaye ke liyeza elihle abalisebenzisa kwiinto ezininzi ezinhle sizawuzibalwa phezantsi omnye ulisebenzisa kwiinto zokuya kwiinto ze-case oxapha emsebenzini ii-hearings zasemsebenzini lidityaniswe ke namanye amayeza omnye obhala i-exam abanye ngabantu nje abazifunela uba umntu abe mhle athandeke omnye ngumntu owenze izinto zakhe pamba zimbizela inhlahla uthi udlala into zokudlalwayo ezikhupha imali ndidlala amadayisi mna bhele sithi ke kwabo bantu akuthiwa ubhubhubhu lo
liyeza lokuba uwine amadayisi kodwa liyeza elikuphathela inhlahla. We tell abantu ke I'm very happy ukuthi ento zowina nakwezinye ikona bazawuxela uba inhlahla yakho wenu le sikususa thina izimnyama ukwenzela ukwazi wawina la madayisi. Alikho iyeza lokuwina iCasino iLotto njalo njalo uwina ngokuba izihlwele zakho kwenu zithe siyakupha omnye athi seyiwinile loo nto for some reason bekho ingxaki eyenza uba ngakwazi uyofika emalini omnye sewabonile loo manani eLotto omathandathu angakwazi uyofika apha ekudlaleni bekho into ezimphazamisayo kwale xa sewabukele lamanani sevela ajonge iliphetshana ebebhale kulo ngokuba engazange nje ayothenga aqonda uba nanga lamanani omnye afuna uzibulala. So sithetha ngaye ke ubhubhubhu oliyeza lamathamsanqa usetyenzwa ngendlela ke masikhwele entweni ke bhele uthi ubana ubhubhubhu lona wenzani siyibalule ke ethi kuba siphethe isilawu khange sizisokolise siyojonga ii-journals ukubana abaphandi bona babuye bephethe ntoni. Njengoba siphethe ubhubhubhu nje sizawuza nazo nezinye izilawu kodwa uzawufumanisa ukubana zonke izilawu zenza into enye mntana omhle. Umehluko iya ngokubana esi sisifakela ntoni. Umzekelo apha sithetha ngobhubhubhu omnye ngenye imini umzekelo apha ekhaya esalapha ekhaya isilawu kuthiwa yimpendulo ebomvu. So sisetyenziswa ke sona kubantu bezilawu ucela impendulo ezikhawulezileyo umuntu afake umpendulo afake ubhubhubhu. Kwesomnye umzi isilawu somnye umzi kuzathiwa yinceba emhlophe umfake ke nawe unceba emhlophe kubana sithi njengoba sinayo lo bhubhubhu sinayo nempendulo sikwacela nenceba komnye umzi esabo isilawu ngundlela zimhlophe komnye umzi esabo silawu inhlahla emhlophe. Uyabona ke ngoku ezi zilawu uyazidibanisa wena kuba usenzela ukubana zincedisane ziyasebenzisana izilawu. Kubekho izilawu sithe ngobe sifuna bakhe sithi masiphathe izilawu sathi masiphande izilawu sahamba sotsho ko-13 nto sibala izilawu safumanisa uba ezinye besingayazi noba zizilawu seyothuka uba tyhini esisisilawu tyhini esisisilawu. Umzekelo sothuka uba kweminye imizi bazawusebenzisa uchitha ibhunga njengesilawu, kweminye imizi bazawusebenzisa ulento umhlamba amanzi njengesilawu, kwesinye bazawusebenzisa ilathile njengesilawu. Zininzi ezi zilawu. Thina bantu bazawuxela uba isilawu ngoNozitholana bonobhubhubhu ongqa ngendlela. Xa uthi uyagqitha ufumanisa uba yeya izilawu zininzi. Kubekho esi kuthiwa kwezinye ikona kuthiwa ngumathongo, kwenye ikona bathi isilawu esimhlophe. Abanye ke abantu bazawusebenzisa eligama elithi isilawu simhlophe. Isilawu sakwena simhlophe, isilawu simhlophe. Manzi ba ke ngoku awuzuyazi because isilawu ezimhlophe zininzi izilawu ezimhlophe. Ungamazi noba lo muntu uchaza umathongo okanye uchaza inceba emhlophe undlela zimhlophe. Zininzi izilawu ezimhlophe. Mhlawumbi ke ligama kuye ba kuthiwa sisilawu esimhlophe igama laso. Usokole ke ngoku xa usiya kwiindawo ezithengisa izilawu ndicela isilawu esimhlophe bakubuza uba lithini igama leso silawu simhlophe. Ujike endleleni ngena ke bhele kuwo lo msebenzi uthi awuyanga kubaphandi yojonga ii-journals. Yiza ke ngokwamayeza simsebenzisa njani ubhubhubhu. Eyokuqala ke isilawu esi yinto yovula amathongo besesitshilo. Umuntu uyisebenzisa kuba evula amathongo. Yiloo nto ephehlweni ixesha elininzi bezawubetha isilawu phantse umhla nezolo kubethwa isilawu kuba kufuna kaloku ukwazi uthonga izihlwele zakokwenu zitsho ukuba zifuna kuthini, zifuna emva kwesi step kuyiwe kwesiphi njalo njalo. Kuzawubethwa ke isilawu abantu basephehlweni sisilawu and then bayahlamba sisilawu bayahlamba. Xa behlamba abanye bahlamba ngamayeza alumayo. That is deliberate kuba kaloku isilawu esi xa uvaliwe ngabantu abamdaka uvalwe ngamayeza
okuvalwa mayize sichithwe imigqwaliso asizukunceda ncam naso isilawu kuba kaloku kufuneka qala utyhileke wena uzokwazi abantu bakokwenu bavele beze kuwe. Ngoku xa usemnyameni awuzuncedakala. Yiloo nto le nto sizayincokola funeka uyibambe le context endigqibo yitsho. Sizawuthi senze into ethile uba uvalekile asizukukunceda. Ngena ke Bhele uyichazile ukubana sawavula amathongo, uyichazile ukuba senze intlahla. Ngena nzulu ke ngoku sithi siyasifaka isilawu kumayeza oguqula. Uguqula ke kuthi bendiyenzile le nto yokuhlamba iwashing, ngoku siyapula sifaka ke izilawo. Uyayiva ke le nto ndigqibo yithetha iphinde ibe yiyo le ukuba funeka uqala ukline kuqala and then ke ngesilawo size iphase elandelayo okuguqula ukwenza intlahla. Okwesibini nokubalulekileyo ngazo izilawo, sicenga izihlwele. Isilawo sisibethe ebhekileni bathi sishaya kwikhamba. Abanye ke basenze ibe ngawo lamagobongo, iba confuse ke abanye singayisebenzisi thina le nto amagobongo. Akubuza omnye igobongo lani lamandiki lamanono lamandawo iqomba. Ngoku asisayazi neyokuqala, thina sithetha ngobulawo kanye isilawo. So bazawusebenzisa ke ukucenga ononyanya, ukucenga izihlwele. Umuntu xa segqibile ukuziklina abethe isilawu sakho kwabo. Zininzi ke izizathu ezenza uba umuntu abethe isilawu. Omnye from time to time. Wena mntu ukhe wafumana iintlanga zemali apha ekhaya, you will know ukuthi iintlanga zemali ustep 1 wazo sithi betha isilawu sakho kwenu kuba kaloku iintlanga zemali zalapha ekhaya sicenga imali kubantu abadala. Sicenga loo mali yezihlwele, loo mali abantu abayizisa ngokuthanda kwabo bacotheke xa sebevumile bakuphathele. Kuba iimali zethu kaloku zigcinwe ngabo aba bantu badala. Siye sithi ke komnye kuyo loo process xa enawo amatyala sithi makenze laa nto kuthiwa yiladi, simgayide ke simncedise simcebise ukwenzela uba uthembise ukuthi bantu abadala nantsi into endinenzela yona. Kuyawuthi ke mhla nayifaka imali ndenze ngakumbi kunoku. Omnye umntu wakhe wayenza into ophangela walibala ukuthi ndiyabulela abantu abadala ngomsebenzi, bamhlutha ke omnye. Xa efika pha kwiintlanga zemali ngoncokoncokola naye sibona uba imali ngathi ivaliwe ngabantu bekhaya, simcebise ubana noko Mtundini khawuqale noba kungenkukho siyincokole ke into yakhe umntu ukubana makathini. So sinjeba sicenga ke ezo zihlwele, siyacenga siyangxengxeza kuzo izihlwele, sibetha lona ikhamba eli, sibetha isilawo, sibetha ibhekile, lunyuka ugwebu, siyalityola gwebu. Abanye ke basebenzisa isilawu ucela izinto ezispecific. Ndicela umendo bantu abadala bethe isilawu. Ndimbonile uBhutbele noko ngumfana omhle onentamo etsolo, ezantamo ndizithandayo. Ndimcela uba uBhele nimthathe nizombeka kule ndawo. Ndifuna umenda uBhele azoba ngutata walapha ekhaya ngalantshebe yakhe inhla ubethe isilawu sakho kwabo. Omnye ucela inkosikazi. Sikhe sayincokola ke into yothi xa ucela umfazi, ucela umuntu makabe ngumakoti walapha ekhaya enzela abantu abadala iti, umuntu ozawuvuka atshaye lapha ekhaya ongeze kulamabhele anenhloko ezinkulu. Sayincokola loo nto uba siyenza njani. So uyasebenzisa ke isilawu ucele loo nto ispecific. Omnye ke ucenga ke ecela umsebenzi apha nje basitshilo ingqesho. Xa siyicela sicela intlahla abantu abadala ukuze likhaya lime, ukuze into zalapha ekhaya zibe nesidima, nanibe nesidima, nibe nendawo yogodukela, nibe nendawo yofikela abantu abadala. Kufuneka nibe nomsebenzi. Afake izilawu zakho kwabo ke ontlahla emhlophe asibashiyi apho mpendulo asibashiyi. Xa sithetha ngempendulo ke uzawuthi xa ufika kwezi ndawo yothenga isilawu, wena mntu othi isilawu sakho ngumpendulo, uzawufika kwezinye indawo iyinto esongiweyo nayo obona ba iyazithantela apha emithini, bayisonge bakuqhekezela ikhuni. Masiyilungise, asiyiyo impendulo leyo. Ukuba yiyo yimpendulo yenye indawo, asiyiyo le mpendulo esiyisebenzisa njengesilawu. Impendulo
esisebenzisa njengesilawo iyingcambu efana nalanto kodwa asiyo lanto yona xa inyuka nangona nayo izibhije lemithini iyahwexa yilonto kuthiwa ngisisihwexe uzawufika nalapha phakathi kwamatye kuloo ndawo i-dry izibhije lifuna ubambelela yiyo impendulo leyo sisebenzisa ingcambu yayo ukuze uqonde uba laa nto ayompendulo uzawubona nogwebu olu indlela olunyuka kade ngalo masiyithetheni ke inyani inqabile impendulo yiloo nto besithengisela izinto ezifana nayo impendulo wena mntu kodwa isilawu sakweni impendulo sukuyithatha laa nto uthi hayi kodwa ke bathe yiyo ndiyayibona uba xa ingeyiyo nawe uyibona ungcono umuntu ongayaziyo oye yena wothenga impendulo wena sewuvile ke ukuba iyingcambu ephuma phantsi komhlaba efumaneka kwindawo nayo enamahlathi ixesha elininzi kufutshane nemilambo iyindawo enjalo kodwa kuyifumane naphakathi kwamatye I'm told ukuthi kule ndawo ingaseQamata ecofa imvaba ukuthi ininzi impendulo phaa xa beyichaza bathi nje busuka ngase-40 masithi usuka kule direction yo-40 uyagqitha nantsi iQamata uyayibona ijunction yaseQamata on your right hamba ke uyofika kulaa ndawo ine-irrigation nazi igeyithi ziyangena on your left kuthiwa phaa kwezanduli ziphaa phezulu ngathi uyanyuka intaba kuthiwa ininzi impendulo xa betshoyo abantu balaa ndawo yiyo ke impendulo wena mntu kodwa ufuna umendo siyidibanisa nomgano ke mntana omhle ethi ibhekila kokwenu inyuke into kunyuke nomendo omnye ke uzayisebenzisa le nto sithetha ngayo bhubhubhu kwizinto zemivusankunzi ndiye ndayothuka ke xa ndiyibona kwenye ikona beyidibanisile namanye amayeza sizuyazi ke ngokuba ithini ngokule nto seyisiye ezantsi nje le nto sifuna inyuke siyachela ke ngayo siyafefa ngaye ubhubhubhu simdibanise namayeza njengomadloza nomaguqu umaguqu ke naye siyamfaka kwizilawo njengoba bendisitshilo uba sithe xa siyiqwalasele zininzi izilawo ezinye besinganoba zizilawo umavula kuvaliwe kweminye imizi sisilawo simfake ke nayo umavula kuvaliwe siyachela ke sicela abantu abadala mabangene phakathi kwekhaya emva kuba sikhe safefa particularly kule ndawo bekukho izinto ezingoxa bemnyango apha endlini izihlole kuthiwa zingeni singapha kwegate sithi xa sesisebenzile indoda leyo yamayeza efikile yachela yaklina saphinde sohlola sababa imkile laa nto okanye noba asiyangohlola kodwa siyazi uba indoda isebenzile imkile laa nto emva kweentsuku noba zintathu sisebenzise ke ngokamayeza amahle ngawo lana anomadlozana ngawo la mayeza anomaguqu sibiza abantu abadala uba mabangene phakathi kwekhaya siyaphinde siyamsebenzisa ubhubhubhu kwezibunge njengoba wena ubiza abantu nje remember kaloku xa sibiza abantu sicenga izihlwele zaba bantu ukuthi mazibathathe sizobabeka kuyo le ndawo sicela nathi basobasabele kule mali banayo uyaphinde uyayifaka wena le nto kuthiwa ngubhubhubhu apha kwiziphondo okanye izigqabu utsho wena uthi tswetswe apha emashiyeni uthande kuthi xa uphathi kwabo ubone intlahla iyakubhubhuzela mntana omhle usike waneyona ntlahla ininzi engazwa ininzi ke le nto efaka intlahla ubuya bajonga abantu abenza izigubhu zaphaa ekuthwaleni uthi nobhubhubhu naye iyafakwa le nto apha kubhubhubhu you'll also notice ke kuba kuthiwa iyeza lisetyenziswa ngosetyenziswa omnye uzawusebenzisa ubhubhubhu kumayeza okulwa kuba kaloku uthi usebenzisa ubhubhubhu makakhawulezise ezi zinto zasekulweni ubhubhubhu kwizikhafulo kuba sithi makakhawuleze ubhubhubhu ayofika dityaniswe ke le nto yamayeza kubalulekile ke into yamayeza xa ukwazi uyihlanganisa uyazi nale nto kuthiwa yi-order besiyidiscussa I think that week kwisikolo samayeza isequence yofaka amayeza ubufaka ubhubhubhu umazi bumfaka kwesiphi istage ungatati nje ufaka ungqushe siye sibabona abantu uba hey kuyadityaniswa kwenziwa umvubo ngalamayeza so siyasela ke ngobhubhubhu siyaphalaza siyafutha siyachelwa ngobhubhubhu simbetha ebhekileni omnye enze le nto kuthiwa kupula xa igqiba ohlamba umntu
usokhe ubhubhubhu wakokwabo uzawumane epula ubuso ucenga okuhle ke ininzi ke into yakhe ubhubhubhu asizumhlawumbe ungena kwezinye izilawu kuba lento sithethe ngayo kubhubhubhu siyayiphinda xa sithetha ngezinye izilawu kudala ke abantu becela batata uBhele khawukusiphathele izilawu iyafana into yazo except nje iba igama eli kuthiwa lona lenza into ethile umzekelo sithethe ngenceba emhlophe sisebenze ecourt uba uyocela inceba xa sithetha ngempendulo ngumuntu olinda impendulo ezinhle lowo ngumuntu othi naxa isebenza impendulo kulo mayeza ufuna into ezikhawulezayo ziyadibana kubuninzi bazo izilawu zihambe zisebenzisana ubhubhubhu umpendulo ungqa ngendlela yonke nje lento singakhange sibe sisebenzise siwabize onke lamagama uconfuse abantu sithi nanso ke into besiyiphethe ke kabhubhubhu ngolosithathu ozayo sizawube siphethe iyeza endigqibo lichaza uchithi ibhunga ke sijonge lento chithwa kwalamabhunga ke sithethe ngalo eliyeza lichitha lamabhunga elisebenza njengeyeza elibomvu ibeke phofu iliyeza elibomvu sithethe ngalo elikaqa liphuma phansi komhlaba this wild grape siyitsho kubana yenzani bayawachitha ke amabhunga kuthiwa bonke abathi xa behlangene bahlangane ngegama lam sithi mabalwe bodwa babulalane sichitha loo mabhunga nanku phakathi uchitha ibhunga ke kuyo loo nto isetyenziswayo baphehla ibhekile ngabo ochitha ibhunga masidibaneni ke ngaye lolo sithathu kachitha ibhunga kodwa usuku esawudibana ngalo sawudibana Saturday xa sizawube siphethe lo topic siyekile ke yalala abantu abahle makube chosi kubele xa sitshoyo sithi camagu